Dami ni debata na sumurong siyan sa luhod na roha. Di mana mangaramo hati-hati doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhan. Amin. Horas madihita sa luhod na. Selamat hari Minggu. Selamat Tahun Baru. Mau lihat ma dito hata. Riyan ito hata kamanga kainang hata ni debata di Minggu dung Tahun Baru sadaryon. Niene mai sian Evangelium Johannes bidu sada mamuka mai sian ayat 10 rodi ayat 10 pitu. Johannes sada ayat 10 rodi ayat 10 pitu tangihok kamu mahatani debata. Di portibion hiado ibana jala marhite sian ibana do majadi portibion hape dang ditadda portibion ibana. Narodo ibana manopot na di ibana hian. Gabedang di jakon aka na di ibanai ibana. Alay. Manang piga na manjakon ibana tusido di lehon huaso. Asa gabe anak ni debata na sida aka na porsea di guarna. Ima aka naso tubuh siam mudar. Manang sian sakap ni daging. Manang sian sakap ni bawah. Tungsian debatado. Gabe daging mahatai. Jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami ma hasangapon na. Ima hasangapon ni anak sasada nasian amai. Gok asini roha dohot hasit tongan. Di hati dakon si Johannes do ibana ainin nama. Odo ibana nahudoki. Naro siap pudiku. Jumolo do ibana adong asa ahu. Ai parjolo hiado ibana. Ai sian hamoraon nado saluhut hita majalo. Ima asini roha naso marnamoto. Ai marhite sian simusado dilehon anggo patiki. Alai hinorhon ni Yesus Kristus do menjadi asini roha dohot hasit tongan. Ido yang go sahatna. Horas madihita salutna. Selamat Tahun Baru. Soalnya hurang semangat tanah Tahun Baru. Aduh nama sanwai. Nang habis do, aha, kobang loyangi, adong dope? Oh, adong nadong. Iya, selamat Tahun Baru madihita saluhutna. Akamanga kainang nang songoni remaja na posobulong barita nauli. Dinalahom mamponai hita di tahun ne baruon madok songonon. Namorado Tuhani. Barita nauliom makamanga kainang naikon pabosor rohata. Dinalahom madalani tahun ne baruon. Dinalahom madalani tahun 2020 onomon ala memang ate. Nangadong siak kita nama boto. Ahado nalaho masa 70. Nangadong rahasia kita tiak kamanga kainang nama boto ahado nalaho masa tuau. Ahado nalaho masa di tonga pardonga saribyoku. Ahado nalaho masa di tonga par kerejoaku nang songoni. Di tonga-tonga parsaurakku. Alai sadana pasti naik kota boto jalan naik kota hapor siai madok namorado tuhatai. Amin. Anggo hamoraon ni tuhata ima asini rohana. Jala asini rohani debata. Didok si Johannes naking di ayat 10 dang marna motok. Artinya asini rohani debata dang marna sudah ya kamang. Tidak akan habis itu inang. Terus ada
tuaka nama kaporsiai ibana. Prian itu hata tentu sudah do hita neng mamora deh. Sudah do hita neng mamora teh. Termasuk masih mamora. Nah si mamora pe upikir tong do ibana naeng mamora. Mamora di dia, mamora di harta. Mamora di dia, mamora di parsaoran. Parsaoran maradopon aka dongan. Ale dada holani. Mamora di parsaoran di tonga-tonga pardonga saripeo perikot. Di parsaoran tu yanakon. Di parsaoran tu natoras. Jalahu pikir godang dohita na yang mamora. Mamora di hahipason. Hipas manianiba. Mamora di parbinotoan. Dohot mamora di golu partotion. Lalu pikir kamanga kainang odo nagabe tujuat tate. Manang bolo bahasa sonari di dok. Inilah resolusi di tahun 2026. Adong be resolusi tak kama kainang di tahun 2026 koringgas doau minggu contohnya kan berarti yang mamora ibana di partotion 2026 neng diet joau mamora di hahipason 2026 ikom bekerja keras doau nakarejoon mamora madi arta doho diaka lan na asing nai alania kamanga kainang molo nungata boto namora do tuhari odo nagabe barita dauli di hita laho paposor rohata ikot taboto jala ikot tahapor siai mamora do tuhani angko hamorau ta lebih sudah dia teh ale angko hamorau ni de bata di dok naking dang marna moto ala ni unang biatong ate talului manang tapangido hamorau sian na asing unang gabe tajalo hamorau siat datu edang tutui kan ido manang kepengen mamora hita di parhepengon unang ngetong tapatu panamar juji online apalagi sonari nggak sangat marak be juji online ona teh do akar rubang di juji ai siat de batama tajalo hamorau ni ala holat de batado sumber hamorau ni tajalo to ibana jala taulahumma ulauta martangi kita tutu hatai taulahumma hobar tuna tapangido do Tuhani ai mamora do Tuhani jadi sotung gabe salah kahita kamanga kainang sotung gabe salah hita mardala di tahun 2020 nomon mamora do yanggo Tuhani alania kamanga kainang marhite Yohanes sada ayat 10 rodi ayat 10 pitu naing do di patorang tu hita dalan asa mamora hita sian hamoraon ni tu hatai asa posro hata di damat dalani tahun 2020 nomon dilehot do tu hita dalan asa mamora hita na sian hamoraon ni Tuhan na parjolo tadda ibana odo na parjolo na ikon siula honota. Songo pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Karena pengenalan akan menimbulkan rasa sayang. Pengenalan itu juga akan menimbulkan rasa takjub, rasa takut, dan tentu rasa kasih. Alania kamanga kainang tada debata, tada ibana. Ikut dohono kudo. Dadari ulan dari kok mana dadonga kita alai tung macai rikod do hita laho manada debata tung macai rikod do kamanga kainang panadota tu debata asa tubuh holong ni rohata tu
debata. Asa tubuh posni rohata tu debata. Dauma aka kekhawatiran. Dauma aka keragu-raguan dihita di pardalanan ni ngolut taon. Dauma aka boha-boha sian hitaon. Boha, adong do kekhawatiran ta noy ngakama ngakainang. Aka adong do kekhawatiran muna noy. Lumobi di madala di tahun 2020 nomon. Mungkin ada. Maka alusna tadama debata. Nah kamu biar kainang. Mula dong keragu-raguan muna boha doan nonganon. Tadama debata. Asa pos rohata. Dame rohata. Tiur pikirata madalani perdalanan ni ngolutta. Jala tajakom madebata di bagasa rohata. Huhuta pangasahom maibana di pardalanan ni ngolutta. Taida majo turpukta di ayat 10 rodi ayat 10 sada di patorang si Johannes dodisi songod dia do akajolma naso manada Tuhani. Di ayat 10 rodi ayat 10 sada di dok masa penolakan manangdang dijakon nasida Tuhani ala sotakas panadaun nasida tu debata gabe masa penolakan tu debata. Dukoni diudut ni turpuki ayat 12 rodi ayat 10 tolo di patorang domu serisi songo dia doa kajol mana da debata dilehon wasona jalagabe anak di debata ma nasida. Alani akamanga kainang pos marohata tutu hatai ate. Molo godang kekhawatiranmu kadama debata. Tasulikiti ma Tuhani. Tatadama ibana dengan pengenalan yang benar. Asa pos rohat taun. Dangganggu rohat taun madalani perdalanan ningolutta. Dangganggu pikiran taun dihuaso ni debata. Dang ragu hita laho manguluti perdalanan ni ngoluta pos rohata di perdalanan ni ngoluton. Maka jika selama ini kita lebih mengandalkan kekuatan diri sendiri, jika selama ini kita lebih percaya kepada aturan daripada relasi kita kepada Tuhan, jika selama ini kita lebih sibuk dengan dunia daripada hadirat Tuhan, firman Tuhan masih berdiri manginang di depan pintu hati kita. Hari ini Injil memberi kabar baik bagi siapapun yang mengenal Tuhan dengan benar. Dikatakan bahwa Tuhan tidak sekedar memperbaiki hidupnya saja, tetapi Tuhan menjadikannya anak Allah. Maka mari kita membuka hati kita. Mari kita meninggalkan kegelapan. Mari kita meninggalkan perbuatan-perbuatan dosa. Mari kita berproses dan datang kepada Tuhan melalui pengenalan kita kepada Tuhan. Alani sotung ganggu rohata nunga dibonai hita di minggu na parjolo di tahun 2020 onomon asa takas panadaw tatu ibana asa pos rohata dang ganggu rohata dang ganggu pikirata dihuaso ni debata nalaho mamasu-masu nalaho mangaramoti jalan manugu-nugu pardalanan ni golutau. Alani adong do pegang guni rohata kama ngakainang ngapos berohata hamu kainang ngapos berohamuna inang. Ngapos berohamuna medalin di tahun 2020 nomon. Amen. Iya unang gawe ganggu boha ado nama ngate bohana mon nahita rupanikan tadda Tuhan. Asa pos rohata.
Unang saya holam marungutungut kita di bagasa pikiran nang di bagasa rohat tabi. Sotong dabe lupa hita. Lahom mangulahon ulaw ta. Ay anong doon isongoni kan wala na saya marungutungut terus. Lagi hape dang anong na darulahon. Alani tadda Tuhani. Benar-benar mahita manadda Tuhani. Asapos rohatta madalani tahun neparwa. Nabadua ho na kamanga kainang tapadeng gamma parsaurata tutuhatay alaido sumber hamorauta. Kupikir dos songo kolam doon. Jadi mulu kolam tutu ikon denggad doate pasur manang dalan ni aek siap mata ni mual tu kolami molo dang denggad dalan ni aeki sangat besar kemungkinan nadang sahat aek tu kolami jala molo so sahat aek tu kolami naulo do marmatian akadeke nadi kolami. Kurang lebih songoni makamang akainang relasi ta tu Tuhani. Hubungan ta tu debata manang persaurat ta dohot sumber hamorau di ima tuhatai tidak bohado perjalanan ni aiki. Bohado perjalanan ni asini rohana siat tuhatai itu hita. Alani di minggu parjolo di tahun ne baruon tak pasti homma. Dengan persaurata tutu hatai. Ikom benar-benar tak pasti hodok. Bohado persaurata tutu hatai. Unang holan rohata. Alai kos sahat do tu rohani debata. Alani akamang akaidang tahapor siaima di bata. Jala tabangasahom matuhatay di pardalanan ni ngoluton. Aha peneng masa di hari marsugot. Songod dia peau songod dia pehita di pardalanan ni ngoluta di hari marsugot. Asaw nang ganggu rohata tabangasahom may pana. Holad de batama na tapangasahon di pardalanan ni nguluton asama mora hita sian hamoraon ni de bata jala sian hamoraon ni de bata mahita majalo asini roha nasiat Tuhani. Dukoni marperbue mahita tidak ada kekhawatiran tidak ada ganggu di roha jala jupang mahita diaka nadi pangido rohata ima marhiti tangiang nani ojar ni hapor siota karena dia kamanga kainang so tungganggu rohata di perdalanan tahun 2020 nomor totu dangadong nabui memprediksi songon tahun nang salpu tahun 2025 dangadong nabui memprediksi ale basado Tuhani lumobi tu hita di tonga-tonga parsaurat tadi nama muji pasangapun goar di Tuhan di parbingguon di minggu na parjolo di tahun 2020 naman alania kamanga kainang tapapos marohata tutuhatai iko pos marohata tapajono matu ibana nu ngasih kok besa luhutna jala tajakom matuhani di bagasan rohatau tajakom matuhatai di pardalanan ning ngolutan unang tulak ibana alay tajakom maibana asa de bata na mangarahon lak ka pardalanan ni ngolutan asa lomo ni rohani de bata nasaw disakap pardalanan ni ngolutan nang songonipe tu keluarga amang si majutak buruh hutahayan nalaho mabuan biana konna tupat di dio ope dohonom matu hamu ajari hamu danaki laho manada Tuhani songo pada muna di pad di dion
nabadia. Unang hulak kamu na manada. Ala ikot tadado, ikon takas do. Panadaw nida danaki diari marsogot tu debata. Asa pos rohana, jalalas rohana di pardalanan di nguluna. Nang tuhita pesaluhut na tiak kamangak kainang, tua kaya na kota, taajari mana sida, asa takas na sida manada Tuhani. Bukan hanya sebatas ikut-ikutan saja, bukan hanya sebatas formalitas. Alai tatadda matuhani na nyocar ni hapor syota. Ala niya kamanga kainang, selamat tau baru madihita, selamat mengeruti perjalanan ningulut tamahita. Di tahun nebaruon, tahun parasi ni rohaonon, ala mamora do tuhatai, tiba nama tapangido saluhutna. Amin martangiang mahita. Hubuji hami maho ale Tuhan Jehovah de bata amanami na marhabang so di banua gijang. Tutudong agabe daging hatai. Jalanung nga maringan di tonga-tonga ngulu nami. Las rohanami ale Tuhan. Di saluhut denggan di basam. Las rohanami ale Tuhan manjak koko. Di bagasan ngolu nami asa daruli hami di hamoraum asa daruli hami di asin roham dina mangguluti perjalanan nami lumobi male Tuhan di tahun nebarwon di tahun 2020 omon nakuboto hami tutu ale Tuhan ahado nalahom masa di ngolu nami di keluarga nami nang di parsauran nang di parkarejoan nami bi ale Tuhan. Ale pos rohanami mamora doho. Jala marhiti hamora umbido daruli hami di asi ni roham. Obeheni ale Tuhan asi roham pabor hatabi. Mangududi perjalanan ni golu nami di bagasa tahun 2020 nomon. Nang pegok akapar soalan. Ale pos rohanami ale Tuhan dong anom muhami. Pargogoy hami togu-togu hami ale Tuhan dinalaho manguruti perjalanan minggu nami asa tok-tok kami daruli di bagasan lasti roha marhite-hite sian asini roham Jehovah de bata amanami na marhabang so di banua gijang pasu-pasu saluhut ruas ni huriam lumobi ale Tuhan di tonga-tonga ni permingguan namion patupaon ni huriam sakramen patidion nebedia tu sahala ianakomu pasu-pasu pargogoy na posom ali Tuhan di napatupahon pasu-pasu pargogoy parbisuhi jala patau ma ali ama natoras na amang si majuta dohot inang dinalaho mangalehon poda dinalaho mangalehon pembelajaran tu yana konesi daun ali Tuhan dinalaho manadaho jala makangulu khobar hiti hatam di perjalanan ni nguluna pasu-pasu saluhut ruas ni huriam ali Tuhan lumobi na marulang tahun di bagasan saminggu sajang ni umur hahipason marparbui tulas geroha ima lehot tunasida ali Tuhan yang songon itu dongan nami na barulang tahun pernikahan pasu-pasu ali Tuhan pardongas sari piona asa homa na toktong nama jongjongi pardongas sari piona pasu-pasu nasida pasu-pasu di saluhut akan nabuy dulu tangan nasida asa makorhon las ni roha di tonga-tonga pardongas sari piona nang songoni piali Tuhan setok tong dohui ngotami akadongan nami na sawirap dohot tami di parsauran nami di permingguan nami mobi meali Tuhan akadongan nami na tongon di bagasan parsahito pemulihan di rumah berobat jalan nang dirawat di rumah sakit asahom ali Tuhan na mga leho gogo na mga leho semangat
asi roham ali Tuhan. Asa toktong pos rohana mangguduti perdalanan ni nguluna. Bersemangat na sida. Jala marlas ni roham marhite asi ni roham. Sesau masa luhut na ali Tuhan. O bartulomo ni roham tu saluhu ruas ni Uriam. Jahoba di bata manami na marhabang so di banwa gijang. Pasu-pasu ng aka program di tonga-tonga ni Uriam. Di bagasat tahun 2020. Atong pinuji maho. Mangasahon anak mo. Tuhan Yesus Kristus na maringanan di tonga-tonga namion. Upapos rohanami. Manguruti perdalanang ngulo nami di taon ne paron. Amen.